Bon Plan. Votre habitation fait peut-être partie des 4 millions. Acu ara ternu? D acu ara ternu? Aha, wah. Nekkini, s wacu ferḥeɣ akk? Ferḥeɣ s waṭas n leḥwayeǧ. Ad ceɛleɣ YouTube, ad ceɛleɣ Messenger, ad afeɣ Racid Ɛellawi. Ih, iɛum lxir a sidi. Ad ceɛleɣ aportable-iw, ad afeɣ gma-tneɣ-agi, ata, tessnem-t akk. Hatan. D acu ara ternu? Yettqeṣṣir, ihedder bien. Hatan Ɛumer Ṭabet. C'est un plaisir. Ih, ad leḥḥuɣ, ad leḥḥuɣ, ad leḥḥuɣ, ad leḥḥuɣ, ad afeɣ yiwen n lxelq akken i diɣen takit, ḥemmlen-t akk medden. Ḥemmlent-t tlawin, lxalat, imɣaren, timɣarin. Wagi d gma-tneɣ Agawa. Hata. Ad twaliḍ gma-tneɣ Agawa. Acu ara d-tekkseḍ i wannect-agi? Teččur, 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 teččur. Ulac, ur tezmireḍ ara akk ad txiqeḍ akk. Ur tezmireḍ ara ad txiqeḍ ay Aqbayli. Ɣas akkenni teẓram akk acu i iɛeddan fell-aneɣ. Ur ilaq ara ad nettu ccɣel-agi. Ccɣel-agi ur ilaq ara ad t-nettu. Dagi deg Iwaḍiyen, ay at Iwaḍiyen, hada acu wen-iḍran. Deg unebdu-nni kan, iḍelli kan. Ur ilaq ara ad tettum annect-agi. Ad twalim d acu wen-iḍran. Ha-t-an d acu wen-iḍran ay Iwaḍiyen. Ha-t-an, iḍelli kan. Iḍelli kan. Ha? Ḥadret teqqarem d ayen isehlen neɣ d ayen i yezmer lɛebd ad t-yettu. Ha-t-an ay atmaten. Ha-t-an amek i ɣ-sserɣen. Ha-t-an amek i ɣ-sserɣen Waɛraben. Amek i ɣ-tesserɣ ddewla algérienne. Xawa, xawa, hada acu ɣ-d-fkan. Fkan-aɣ times. Fkan-aɣ ddexxan. Ha-t-an les vacances, les jeunes-nneɣ. Wigi akk c'est des jeunes, msakit sɛeddan les vacances di tmes. Tettwalim? Ad tettwalim? Yecbeḥ wannect-agi? Tzemreḍ ad tettuḍ annect-a? Anwa ara yettun annect-agi? Ɛinet-iyi-d. Ah? Ḥaca widak msakit yellan rrif n tmes-inna. I mazal sɛan l'image tafuḥant deg udabu afuḥan. Ha? Ɣaḍen-aɣ msakit. Ur yettɣaḍ ara lḥal? Ur ken-yettɣaḍ ara lḥal? Ha, ay Aqbayli. Acu i rebḥen les jeunes-nneɣ? Wagi d les vacances-nsen. Ha? Wagi d les vacances n les jeunes-nneɣ. Sɛeddan les vacances msakit. Sɛeddan de bonnes vacances. Ah oui, daɣen takit ad ten-ssufɣen mois de décembre-agi pour un mois de vacances. Bac akken ad ten-awin à la Suisse, la Suède. Ah, ad sɛeddin les vacances. Ah oui. Mais pourquoi? Pourquoi? Acuɣer? D acu nexdem? Acu s-nexdem i Rebbi nekni? Ur nezmir ara ad nili am nekni am medden? Ur nezmir ara ad teqqim tmurt taqbaylit? Tettwalim ixxamen-agi? Wigi mačči Iɛerbuben wigi. Iɛerbuben d iqiḍunen i sɛan. A nekni d Iqbayliyen nesɛa axxam, nesɛa ṭwiqan, lqermud. Ad nbennu! Ad nbennu! Hey! Ah ya ddin Rebbi, ah ya ddin Rebbi, ah ya ddin Rebbi. Eh oui, aṭas, aṭas iṭeḥḥanen i yellan, aṭas iṭeḥḥanen i yellan di tmurt taqbaylit, aṭas ibaṭaren i yellan, aṭas n warraw n leḥram, aṭas n warraw n leḥram. Eh oui, acu ara nexdem? Acu ara nexdem? Ha? Ɛin tɛad, acu ara nexdem? Ulac. Wa nexdem. Ah, awin-taɣ-id acu ara nexdem. Awin-taɣ-id, ah. Ah, ulac, ulac. Atan, ma tafeḍ arraw n leḥram am wigi, atan. Ah. Ah. Maɛlic. Tura, bɣiɣ kan Yella yiwen, aḥuddu aḥunu fell-as, ad s-nessiwel. Azul fell-ak a Meṣṭaf. Azul. Amek tettiliḍ? Ça va, ça va, i keččini? Aql-aɣ a gma, aql-aɣ en live. Ay, ssawleɣ-ak-d justement à cause de ça. Aql-aɣ d asemmiḍ, neɣ ay asemmiḍ a ḥbib, d asemmiḍ ass-agi tenger. Acu ara txedmeḍ, asemmiḍ ẓad d acu s-ilaqen. Yiwet n pixu. Ah, ilaq-as yiwet n kivi. Ah, ilaq yiwet n kivi, neɣ yiwet n Bordeaux, neɣ ad tiliḍ tranquille. Voilà, akken, d tinna kan i ilaqen usemmiḍ-agi. Dɣa d tidak kan. Amek ihi, acu ara d-tehduḍ i wat Wagennun, acu ara d-tehduḍ i Tala Uqucceḥ? Tala Uyeḥya. I Tala Uyeḥya, pardon. Acu ara d-tehduḍ i warrac n Tala Uyeḥya? Aql-i tufiḍ-iyi-d seg Mbira, ad sen-hduɣ taɣect-agi. Ah, ɣef wacu d-thedder akkagi, par exemple? Au fait, taɣect-agi, ad k-tt-id-ɣenniɣ, après ad k-tt-id-sfehmeɣ. Ruḥ a gma. Allez, asawaḍ ar ɣur-k. D'accord. Donc, sslam-iw i warrac n Tala Uyeḥya, At Wagennun, Leqbayel, ɣer akk tmurt akk n Leqbayel. Bon, arrac n Tala Uyeḥya ssnen-iyi, Meṣṭafa Ben Ḥemmu. Ah, kan, ad k-id-afen. Ad k-id-ɛeqlen, xas ṣṣut, ṣṣut déjà ad k-id-ɛeqlen. Aya, sidi zdihi. Ruḥ. Tettwet ttejra tettru, s tyita tqabact tḥus. Tettwet ttejra tettru, s tyita tqabact tḥus. Tenṭeq ɣef ssebba d acu, tgezzem seg-s am lmus. Tenna-yas barek ur ttru, yak seg-m i d-yekk ufus. Tenna-yas barek ur ttru, yak seg-m i d-yekk ufus. Ttejra tezdeɣ twekka, ulac d acu s-d-iqqimen. D acu ara s-d-teg cciṭan, s wadda terka dayen. Ttejra tezdeɣ twekka, ini-d d acu s-d-iqqimen. D acu ara s-d-teg cciṭan, mi s wadda terka dayen. Uqbel ad tt-taɣ tyita, i ilaq ad tgerrez leqlam. Tettwet ttejra tettru, tettwet ttejra tettru, s tyita tqabact tḥus. Tenṭeq ɣef ssebba d acu, mi tgezzem seg-s am lmus. Tenna-yas barek ur ttru, yak seg-m i d-yekk ufus. Tenna-yas barek ur ttru, yak seg-m i d-yekk ufus. Iferres yaran zegzaw, lǧedra-s ur ittrekku. Sdaxel ilul-d ukeččaw, iqqaz deg-s irennu. Iferri-m yan zegzaw, lǧedra-m ur ittrekku. Sdaxel ilul-d ukeččaw, iqqaz deg-s irennu. Zik-nni telliḍ d ilaw, ass-a d adaw kem-isuɣ. Tewwet ttejra tettru, tewwet ttejra tettru, s tyita tqabact tḥut, teqfa ssebba d acu, tgeǧǧem seg-s am lmut. Nna-yas berk ur ttu, yak seg-mi d-yekk ufus. Nna-yas berk ur ttu, yak seg-mi d-yekk ufus. Wellah ar tanemmirt, aḥuddu aḥunu fell-ak, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Donc, arrac Tala Uqquc ḥakelli, ya ssiɛqa, Tala Uqquc ḥak ur ẓriɣ ara ɣer kan d-sɛu. Wellah ar ass-agi waqila, ẓriɣ d aman s l'alcool. Arrac Tala Yeḥya, akk ad ttsellimeɣ fell-asen, At Wagnun, akk akken ma llan. Ur ẓriɣ ara acuɣer, ruḥ, maɛlic, maɛlic, ad nettsellim ɣef Tala Uqquc ayɣer, ad nettsellim fell-as. Donc, arrac Tala Yeḥya, atan ihi, sslam di Meṣṭafa, ay tessnem arkel, i tḥemmlem arkel. Sini a Meṣṭafa, azul fell-ak a Meṣṭafa. Azul fell-ak a Ḥmed. Amek tettiliḍ a gma? Wallah, ça va, wallah, ça va. Aql-aɣ nɛac d asemmiḍ, ad k-d-iniɣ, mačči d kra. Donc, Meṣṭafa-agi tura d yiwen i ixeddmen la poésie, ixeddem isefra, yettɣenni, meɛna akka, meḥsub, neẓra amek, yettɣenni iman-is kan. Iman-is kan, mačči meḥsub d win, meɛna, cela ne n'empêche pas que win ad t-id-ikontaktin i tuɣac-is, je suis sûr et certain, ad s-yefk tuɣac, ad s-yefk isefra, awi-d ukan wara irebḥen di lǧerra-s. Akka, a Meṣṭafa? Ah, nɛawen a sidi, wala, nekkni nxeddem i teqbaylit, mačči i ccna, nxeddem i teqbaylit. Voilà, donc Meṣṭafa mačči d win i yebɣan ad uɣalen d afennan, d acennay mechuṛ neɣ acu, meɛna, tettwalim la poésie-ines, tettwalim comment il maîtrise, ama d les rythmes-ines neɣ isefra-ines neɣ leɣna-ines neɣ la voix-ines, akk comment il maîtrise. Donc d yiwen i yeẓran d acu i d lqima n lfen, win yebɣan akkagi tuɣac neɣ acu, pourquoi pas, ad d-ikontakti. Contacter Ḥmed Aberkan. Ad d-ikontakti Ḥmed Aberkan, nekkini, je vais le mettre en contact yid-s. Yeɛni, ẓriɣ belli aṭas, aṭas ifennanen i yebɣan ad persin, i yebɣan ad ilin, ahat, ur ẓriɣ ara amek ara d-iniɣ, meɛna xuṣṣen di la poésie, di isefra, xuṣṣen di ciṭuḥ akka di lmusiqa, xuṣṣen. Nekkni aql-aɣ da, y a pas de souci, lancit, ɣennit, ceḍḥet, ferḥet. Tagi. Awi-d kan ad ɣennin s teqbaylit, d aya. Awi-d kan ad tɣennim s teqbaylit. Ah, Meṣṭafa, ad s-d-iniɣ ɣef tmurt taqbaylit, ad twaliḍ acu iḍerrun irkelli. A gma Meṣṭafa, acu tenniḍ yeɛni, amek i ilaq, est-ce que tesɛiḍ akka tikti, nekkini j'ai proposé une chose, nniɣ-as la grève générale des lycéens, la grève générale des étudiants, parce que iqerman-nni neɣ ikanaṛen-nni llan di tudrin, twaliḍ ttɛeggiḍen xawa xawa, est-ce que meḥsub, lukan ad d-nuɣal am zik, am zik, d arrac n lycée, d arrac, les étudiants, i d-iskaren, meḥsub, i d-ixeddmen le mouvement, i d-ixeddmen, i ɣ-d-ittarran ciṭuḥ tarwiḥt si zik i tmurt taqbaylit. Lukan ad nuɣal xir ar wannect-agi. Tura Ḥmed, tura ccɣel-agi, c'est pas, deg-neɣ ṣṣeḥ, tura ḥerṣen-tt mliḥ. Tura ɛni d msakit ṣṣḥab lmakan i d-ttawin yiwen yiwen. Ɛni deg Rebbi i yemma-s ad ten-id-ttekksen, imeɣban. Mačči d le problème, mačči d lmakan. Ttawin même Leqbayel. Kan d amaziɣ, wwin ccix n tmaziɣt. Wwin les militants, wwin at Lmak, wwin les militants, win ileḥḥun ɣef teqbaylit, wwin, c'est-à-dire, dinna kan nekk d aqbayli i k-refden. Ad k-refden, voilà, voilà. Donc, tura, ad truḥeḍ keččini, ad tekkreḍ, ad s-tiniḍ, voilà, il va y avoir quatre, cinq personnes, ils vont faire un groupe pour déclencher une grève, je crois pas qu'ils vont suivre parce que tura lɣaci ttuggaden mliḥ, mačči am zik. I lmeɛna lxuf-agi, lxuf-agi a Meṣṭaf. Lxuf-agi yettawi-d aṭas, aṭas n lemḍerra i l'avenir. Xaṭer axewwaf ur yettavansi ara. Ma tiliḍ d axewwaf ur tettavansiḍ ara. Qqaren-ak qui ne risque rien n'aura rien. Ini-yi-d tura ma neqqim di lxuf, ad ttawḍen, ad twaliḍ, ara gezzren, enfin, ara dderbizen s ixxamen, ar tlawin, ad ttawin irgazen gar warraw-nsen, traumatizin dderya, traumatizin tilawin, timɣarin, iprovoque tiwaculin. Est-ce que, yeɛni, nezmer ad nsemmeḥ, nezmer ad nessusem, nezmer ad neqqim akka, neɣ axir quand même ad d-nadi solution, amek ara d-nekker? Des grèves générales, ad nexdem des grèves, ad nexdem. Smaḥ ya Ḥmed, smaḥ, ur ttsemmiḥ ara. Asusem ur netsusum ara. Fehmeḍ? Mazal ad neffeɣ. Fehmeḍ? De toute façon, nekkni teẓram belli ur nṣebber ara i ddel. Fehmeḍ? Voilà, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Depuis 63, iffɣen irgazen, 400 morts i yemmuten ɣef la démocratie, bac ad tili la démocratie i Lezzayer, bac ad tekker tmaziɣt. Ensuite, Voilà, 80, après 90, après 2001, après. De toute façon, ḥaca tasusmi ur netsusum ara. Lukan ad iger yiwen deg-neɣ. Non, axaṭer ak-iqqar wagi, ak-iqqar la peur mène à la haine, la haine amène à la violence. C'est-à-dire, xaṭer lxuf, d acu, ma tessagadeḍ yiwen, d acu ara d-yeggrin deg-s? Ad d-yeggrin lkeṛh, ad k-yekreh. Umbeɛd mi ara k-yekreh, d acu i yezmer ad k-yexdem? C'est que tu le pousses à être violent, ad k-yexdem ayen n diri. Tura wigi atan pusin-aɣ meḥsub ar lmuḥal, rran-aɣ ar lmuḥal, ḥeqren-aɣ, sserɣen-aɣ tamurt, twalaḍ, kečč même txedmeḍ-iyi-d asefru yumayna, ḥuddu ḥunu fell-ak, ukan ad t-id-ɛawdeḍ akka, l'antenne, ma tecfiḍ fell-as, ɣef tmes, sserɣen-aɣ akk ddunit. Ḥeqq Rebbi Ḥmed, wallahi lɛaḍim, ar ttruɣ-ten-id am tmeṭṭut. Ulac aqbayli ur nettru ara. Yerna tagi aql-aɣ di lɣerba. Ma nettwali akken ttmettan d abrid, win imu hḍeṛ akken ḥeqq Rebbi ar ttruɣ. Ulac, ulac ur tettruḍ ara. Est-ce que tzemreḍ ad t-id-tɛawdeḍ usefru-nni akka tura? Allah ma ẓriɣ, xaṭer. Xas ciṭuḥ kan akkagi, mebla, ma tebɣiḍ, mebla lmusiqa, kan akka d asefru. Ncallah ad d-yas deg uqerruy-iw, xaṭer mačči d yiwet i yellan deg uqerru. Aha kan. Qqareɣ-as, sliɣ i leɛyaḍ di taddart, abbuh, teḍra txeṣṣart. Sliɣ i leɛyaḍ di taddart, abbuh, teḍra txeṣṣart, times tewweḍ-d s ixxamen. Wa s ṣṣeṭṭa, wa s lbalat, wa s waman n teɣzart, wa yemmuger-itt s yedmaren. Sliɣ la tmeǧǧed temɣart, tɛuss ɣef temnaṛt, tugad f tarwa-s ɛzizen. Kul taddart la tessawal, kul taddart la tessawal, tagmat ma d-terr awal, i wakken ad ten-ɛiwnen. Wi ḥninen yerra-d awal, meskin la yettazzal, xas ifassen-is d ilmawen. Acḥal i yemmuten, acḥal rɣan d lmal, ula d ttjur negrent dayen. Yemmut wagi ceqqan meskin, sliɣ yiwen yemmut akked warraw-is daxel uxxam-is. D ṣṣeḥ. Yemmut wergaz deg uxxam-is, netta d warraw-is. Times deg-sen mi tecɛel. Sliɣ daɣen i yiwet tilawin mmutent s tadist. Temmut tmeṭṭut s tadist-is, llufan deg uɛebbuḍ-is, ur tezmir ara ad terwel. Dayen ur tezmir ara ad terwel tmeɣbunt n Ṛebbi, tadist-is. Sidi Ɛmer Muḥend watmaten. Akken i ruḥen ad ssexsin times. Mmuten, mmuten watmaten. Wagi iruḥ-iyi, Allah ma cfiɣ fell-as. Ah, maɛlic, maɛlic, a Meṣṭafa, quand même. Après, sliɣ-as yiwet teqcict meskint, la vidéo, tettfilmi-d, ad tettru. Après, qqar-as, sliɣ i teqcict, wala, sliɣ i teqcict tetqellaq. Sliɣ i teqcict tetqellaq. Lukan amek akken asefru-agi. Sliɣ i teqcict tetqellaq. Bon, sɛeddaɣ ciṭuḥ. Sliɣ i teqcict tetqellaq. Times am akken i da tecɛel. S axxam atta mi d-telḥeq, la tdeɛɛu axellaq. Ya Ṛebbi, s anda nerwel? Ddexxan deg-sen la ara ixenneq. Deg tewweḍ-d melḥeq, ad nemmet uqbel, ad nemmet uqbel lajel. Tagi d taqcict meskint i mu sliɣ. Tanemmirt-ik a Meṣṭafa, aṭas, aṭas, meḥsub i d-tḥuzaḍ, aṭas meḥsub i k-qqaren, j'ai la chair de poule, aṭas, aṭas meḥsub i iweqmen. Bɣiɣ ad nɛeddi ciṭuḥ ɣef annect-agi. Twalaḍ akk wayagi iḍerrun yid-neɣ, nekkni s Leqbayel, ur ẓriɣ ara acuɣer i ntettu, soit on est des hypertendus, netqelliq, ntettu, axaṭer nekkini, icebba Rebbi aqbayli ad d-ittmenni ajewwi, ajewwi, ad d-ittmenni ajewwi, ad d-ittmenni takeṛṛust électrique. Ad s-tt-id-taɣeḍ, 2 jours, 3 jours, ad d-ittmenni ayen nniḍen. Ad tt-yettu dayen, yettu akk lmenni-nni n tkeṛṛust-nni, yettmenni toute sa vie. 20 n sna, netta ad yettxemmim ad yesɛu takeṛṛust électrique. Mi s-tt-id-tewwiḍ, 2 jours, 3 jours, ad tt-yettu. Même tameṭṭut, ad yettmenni ad yezweǧ, ad yesɛu tameṭṭut. Ad ixemmem, ad yettxemmim, ad yettxemmim, ad yerẓ aqerruy-is, ssiɛqa, akk-nni, ṭa, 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 ṭa. Mi d-yufa tameṭṭut, tameɣra, wwi-tt-id rkul, après ad yuɣal, awah, iɣleḍ. Ilaq mačči d tin, ilaq d tayeḍ. Ur ẓriɣ ara acuɣer aqbayli, il n'a jamais été satisfait deg umenni-ines. Yeɛni annect-agi, a Meṣṭafa, est-ce que d ttrebga nni d-netturebba, yeɛni i ɣ-yessawḍen ar wannect-a, est-ce que nezmer ad d-nini, c'est-à-dire, anda yella leɣlaḍ, voilà. Tagi tura, teqbaylit-agi d-uɣal, taɣect-agi i d-wwiɣ. Ouais. Mi s-qqareɣ, d lemtel, tt-id-nufa déjà, tella di lemtel, ɣef ttejra akked tqabact, mi s-nniɣ tettwet ttejra tettru, si ta tqabact tḥus, tenṭeq f ssebba d acu? Mi tgezzem seg-s am lmus, tenna-yas berka ur ttsuɣu, yak seg-m i d-yekka ufus. Exact. Aqbayli, a ḥbib, aqbayli, mi d-ikker yiwen urgaz deg-neɣ, ad d-nekker amek ad d-nesɣim, ad t-nesɣim. C'est-à-dire, ma yuli, ad d-nejbed deg uqejjir, ad d-nṣubb. Ah, direct, direct. Ur s-nettaǧǧa ara, ur s-nettak ara même pas tardast. A Meṣṭafa, ad k-d-iniɣ, aql-aɣ 24 minutes déjà. Tanemmirt, ḥuddu ḥunnu fell-ak. Tura ma tebɣiḍ ad d-ternuḍ abɛaḍ tuɣac, y a pas de problème. Ma ɣur-k i yella ugiṭar-nni, ma tebɣiḍ ad d-ternuḍ akka abɛaḍ tuɣac. Meɛna, alufan meḥsub une chanson akka, ad neffeɣ ciṭuḥ i le sujet-agi ma tebɣiḍ. Ad nawi yiwet ɣef lɣerba. Ɣenni-d, d acu ur tettɛeṭṭil ara kan, gzem-itt. D'accord. Xdem-d la moitié kan. D'accord. D'accord. Isem akken i d-zegreɣ lebḥur, nwiɣ ad jerrbeɣ zzhur, tewwi-yi temẓi d ssḥur. Asmi akken i d-zegreɣ lebḥur, nwiɣ ad jerrbeɣ zzhur, tewwi-yi temẓi d ssḥur. Ula zniqet yis-m ssḥur, sekran lak d leqmur, ur ufiɣ ḥedd i yi-nhun. Kul zniqet yis-m ssḥur, sekran lak d leqmur, ur ufiɣ ḥedd i yi-nhun. Ziɣen ad teddu ɣer temɣer, ma nekk ur s-giɣ leqrar, lweqt iɛedda am waḍu. Ziɣen ad teddu ɣer temɣer, ma nekk ur s-giɣ leqrar, lweqt iɛedda am waḍu. Ma tura mi qqleɣ d amɣar, yegra-d zzɛef d ddemmaṛ, aḍar-iw tawaḥit la rettruɣ. Yad Ɛumas. Ah, d lɛali-tt. D asdegdeg. Tanemmirt a Meṣṭafa, aḥuddu aḥunnu fell-ak. Axaṭer ur ilaq ara ad ndipasi, axaṭer YouTube-agi, ma tdipasiḍ 30 minutes, ad k-ssuṭin. Donc, nɛawed tikkelt nniḍen. Tanemmirt-ik a Meṣṭafa, aḥuddu aḥunnu fell-ak. Awal-ik n taggara, d acu n ttewṣaya ara d-tiniḍ, d acu meḥsub, un conseil neɣ aweṣṣi ad tweṣṣiḍ Iqbayliyen? Surtout, surtout, surtout Tala Yeḥya. Donc, d At Wagennun, ɛzizen fell-i. Bon, ad nsellem akk kra n wanda yella Uqbayli, ad s-nini, wigi llan lḥebs ur ttaggadet ara. Aql-aɣ s idisan-nsen. Am ṣṣḥab Lmak, am les militants berbères, nekkni yid-sen arma nemmut. U sslam-iw i warrac Tala Yeḥya d Wat Ɛisa Imun. Ah, At Ɛisa Mimun, ttuɣ-ten. Wa ttuɣ-ten, At Ɛisa Mimun. Voilà. Akka-agi, a Si Aḥmed. Tanemmirt-ik a gma Meṣṭafa, aḥuddu aḥunnu fell-ak. Tanemmirt. Voilà, donc, akka, neqṣer-d nekk d yiwen, yessnem akk, ad neslim ɣef warrac Tala Yeḥya, ad neslim ɣef Ɛisa, ɣef taddart At Ɛisa Mimun, ad neslim ɣef At Wagennun, i nḥemmel aṭas, ɛzizit fell-i nekk At Wagennun-agi. Ad sen-iniɣ aḥuddu aḥunnu fell-awen irkelli, Iqbayliyen anda ma llan, tanemmirt, tanemmirt, tanemmirt tameqqraḥant. Akka, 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 akka. Tanemmirt-nwen.